Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon ngunyan pagurulayan ta iniong nangyaring diskwedo sa tinampo tawang tangunyan ning pagrestoryahan partner huli ta nag-agad ning tabang sa Action Cost Center an agom kang nagadantabi sa nangyaring nga ni aksidente. partner na naging bisita ta si Chief Mansera Subago. Ako naghapot man ako Subago. Nya ko Chief kun makaligis ako nin ayam sa tinampo ano may kaso. May kaso ka. Dahil man pala. Dahil man pala. Ito partner so naligis mong si Brownie sa Halimbawa tinampo. nga ni kun may maligis ka sa tinampo na Brownie. Oo. Ano may kaso? Ano man ang kaso mo duman partner na Kaya iapot ko an ayam na nagbabalagaw-bagaw. Bisita ta taud-taud si Atty. Barredo. Iapot ko Ihapot ta. mo partner. Baka cruelty to animal yan. Or kaya negligence. Mga arog kaya. Or libel. Mga arog Tapos kaya. nag-aw-aw ba kasi Brownie? Kaya arog chan kaya. iapot ko man yan. Sige partner, tachan may makakaibakit ang resident lawyer na makakapag Taong linaw. explicar taong linaw. Pero bisita tangon yan tabi mga kaaksyon si Mrs. Jocelyn Valladolid siring man tabi an pigrereklamo o ito tabing ina ni Limuel na nakabangga tabi. Ini Gusto partner mong sabihin, ining sarutang bisita, nagre-reklamo. nagrereklamo Ining sarutang bisita, ina kang nakabangga. kan pigre-reklamo. Okay, opo. So, yaon di maray na pagkahapon tabi, Ma'am Jocelyn. Kumusta po tabi ka mo as of this time? Just marahin na hapon man po. Sa ngunyan po, still on recovery pa po. Anong nangyari sa imo manay Jocelyn? Sa agum ko po Sa agum kasi niya, partner. ang nagadan po ito, kang na-aksidente. Kang April 26 po ito. Ang ngunyan palang na Abril. Opo. Nagadan tabi siya, pero ang aldaw after mangyari sa aksidente. By hours lang po yun kasi 12:51 nangyari kasi nasa trabaho man po ako. 12:51 eh. Opo. Tapos, Udto? Opo. Past 2 o'clock din po siya binawian ng buhay sa BRTTH. Anong klaseng aksidente ni manay Jocelyn, partner? Ito po is banggaan with jeep po. Jeepney po. and Private jeep po motorcycle. siya. Ang agum ko po ang pigmamaneho niya is motorcycle Motorsiklo. po. Opo. Duman ini sa may Sa may Iglesia ni Cristo po sa Sipak 4 ng Taysan po. Paizan. Sa taas, duman sa taas nangyari Yes ang po. banggaan. Opo. So ngunyan tabi na ano po ang tighabol ta, ano po ang gusto tang mangyari. Yaon po digdi si Ma'am Jane Marabilia, ang ina nakabangga. Ako po kasi nang nag-start pa po yung paka-aksidente, day po akong naanong tabang na sa duman po sa BRTT at nasabi ko po tatabangan ninda kami duman hanggang sa mailubong po sa agum Pero ko. nangako po sinda. na May matabang. pinagpirmahan man po kami duman sa Central Police Station. Then, abay Wednesday po yun, nag-upload sinda na mag-ororon kami sa Sipak 4. Tapos tig-ofera niya po ako ng 40,000. Yun lang daw po ang voluntary, may tatabang niya sa muya. So, disregard ko naman po yun kasi po parang Aday mo po inako. Day So po. 40,000. DA po kasi po gusto ko na po yung sa legal na lang kasi po parang ano ko na din yung agum ko na pinabakal ko sa harap ko itong amount po. Mas gusto ko na po yung sa legal na lang po para arami po akong sisay po. So, tama or kung ano po ang nararapat na para sa pamilya kang Kung biktima pinalidad po. talaga. Penalidad. Opo. Oo. Yun na lang po. So, day po nadaguso settlement. So, Actually po, di po ito Nagkapira po ka mong hampangan ni Ma'am Jane. first time po nung Miyerkules, habang nakaburol po sa agum ko, pinaapodan ninda ako. Dahil nga ni po ako pagpapababakan mga gurang kasi po bawal daw po magluwas. pero nalubong na po sa mo. Nung ano po, Tuesday Tuesday. po siya. Yan ang difícil, partner. Pag ang aksidente, may buhay na nawara. Medyo mas Ano difícil po eh. tabi nanay ang trabaho ni Mister bago po siya Si nagadan? agum ko po is tricycle driver. Minsan po pag may nag-uuron man sa iya na halimbawa po mapahatod kong sein, tighatod niya din. Then sometimes labor din po siya. Po, pero po ang aki construction. po nindo tabi nanay. 5 po. 5. Opo. So, Pirang edad na po kan mga aki nindo. Ang matuwa ko po is 23 years old, graduating na education. Then, ang pangduwa ko po is 22. So, pangtulo po is 15. Then, pang-apat ko is 13. Yung bunso ko is 10 years old. Okay. Opo. So, Ano ang nahahandal ka nanay na gunya na mayo na si Mister. Paano mo lalo na partner kasudma nagsilibrar ning Mother's Mother's Day. Day. Ano ang pagkakaiba manay na Wala ngunya si na Mister. taon nag Mother's Day dahil ang kaiba kang padre di pamilya wala na suama kan mga aki mo. Ibahon talaga po. Mas arayoon kaysa yaon swagom ko. Kasi po, so, bilang ako na lang, solo na lang po ako. Wala na po akong katuwang sa buhay. Kaya po, mas mapagal.
Di kumusta ang pagbuhay-buhay manay na mara na suago mo? May ano man po akong trabaho, pero po, di po sapat para sa pamilya mi po ito. Kasi po, ang sahod mi is, ano lang po, mababa lang. Iba po kaysa nung nasa abroad ako, na naitatao ko po sa pamilya ko. Kumusta sa mga aki mo na wala na si Papaninda? Ngunyan po, puro pa mapagal pa Uliro po pa. sa boton po. Sa ito. Dahil ka man naghibi manay na sulo or banggi? Ay, perme po. Lalo po, pag kasuhapon pong nagkatorog ako by 12 o'clock, tigtatakigan pa ako pa ito. Sabi kang tiyaong ko, nagdadalaw daw po ito. Mother's Day ka sudma partner Oo, partner. Ano po nanay, so sa inka po, kag pangyayaring ito, paano mo po naraman na si Mr. mo po na aksidente? That time po, ng April 26, nasa trabaho po ako sa Sutherland Global Services. Tapos po, nag-lunch po akong by 12 o'clock. Then, nagtaas na po ako kasi po, by 1, mag-start na po ako ang trabaho. Tapos, past 2 o'clock naman po, may naglapag po sa akong guard na pighanap kung may agent daw po na Jocelyn Valladolid. Then, nag-raise po ako ng hand ko. Tapos, sabi ko, ako po yung guard. Sabi niya, Mami, emergency, bilisan mo kasi daw nire-revive na yung asawa mo. Tapos, Dahil nababa lamang po ako. linuway-luway man kang gwardya sa pagtaram, no? Opo, diretso po Sinabi ako man tulos kang Tapos gwardiya. nagparadalaga na po ako pa. Nasa third floor po kasi ako. Nagdalaga na po ako pababa. Then nahiling ko po yung pamangkin ni na nakamotor. Tigtaraman niya na po ako. Tapos So, pa-VIP yan ang checks na medyo po. Yan ang dipicil partner. masaklap na pangyayari sa buhay ka sarong pamilya na wala na supad ng pamilya dahil sa sarong aksidente. Yaon man digdi mga ka-aksyon si Mama Jane Marabilia, ang ina ni Limuel itong nakabangga. Nanay na daw tapo ang side po ni Ma'am Jocelyn. So, kamo po na bilang ina po Ang kamo. aki niya si Limuel. Limuel. So, driver kang jeep. 20 anyos. So, Biyahing ano manay su jeep? Pakira nilang po. Hindi po pa, private po, madam. Private. ang jeep? Opo, private. Aba ko man pampasahero? Hindi po. ano po ang lunad? Ano po ang lunad that time kang jeep? Mga bagol tas mga sapal, taali kami sa tindahan. Bagul sa kasapan? Ano po, tapos May yun ito. kudkudan ka mo? Opo, Ninyo, tapos saan po ang kudkudan ninyo? dyan mismo sa market. Sa Legazpi? Opo, Digdi sa Legazpi City Public Market po, Iyo may po. pwesto ka mo dyan. iyo po. Opo. Anong nangyari daaman ay sabi ka na aki mo? Iyo po nga ito na pag-ali mi sa sa Iyan itong jeep na pagsadiri na rananay yan Jane. po. Oo. So pagduman na ninda yan. Nagduman kaya kita partner Iyo ta bago man kita mag kinakaipontang i-validate. Tama. Okay, ka po. So dahil kung man po kamo duman na abutan, Iyo ta sabi po, mo nga ni yaong kamo Although, duman. garo pang pasahero siya. May Dati, nailing akong karato daw. na-transfer na yan sa private. Naikuyanan. Transfer. Kaya itong may mga nakasurat pa kaya na kuwan eh. Pero po, parang So, dahil na siya pigkakayod, kumbaga. Opo. Okay. Garo stress ka po tabi ngunyan Ma'am Jane. Iyo po. Bilang sarong ina, Hain so aki mo ngunyan. So, Yan driver. po, sa luwas. iba nindo. Bilang sarong ina po, aram ko man na syempre nagmamakulog At saka, ka mo, dahil mo man accidente minamaon. baga Iyo parte po. talaga. Aksidente. Dahil talaga pigtutuyo. Kundi, tanangyari na dahil naman yan maibabalik, Igo talaga yan partner ning konsekwensya, iguan yung penalidad na inaapod. Tapos siyempre sususugon kon si Isay ang tama, si Isay ang nasala, ano ang maninigo, asin ano ang Oo, makano. pero ang aram ko may CCTV sa area. Iyo po, opo. So, Mari po, nagkataon actually na bago man kami ipigpresentar digdi, may pigpahiling man sa kuya at sinda na kopya kan pangyayari. So talagang kinaon kan motorsiklo. So, kumbaga, ibong na linya ninda. Bahala na kan sa investigador. Oo, na pag abot magdeterminar. naman dyan, bala na si investigador. Ang yaong kita digdi po para Basta nahiling mo sa CCTV, nakalaog sa nakalaog linya. sa linya. So, ang investigador, niya so aki mo kan panahon nagda-drive kumpleto sa lisensya. Opo, opo. So auto nito Opo, kumpleto man sa okay po, papeles. okay po yan. Okay Opo, po. in terms of vehicle, Ano head-on sinda? head-on. Nagluway, iyo po. Oo. Pakikusog-kusugan lang po Opo. kang Ngunyan tabi, Ma'am Jane, ano po ang kasimbagan nindo tabi ta si nanay syempre bilang siya nangunyan ang mabuhay kang 5 aki dipisil para sa primerong iya. issue dumang partner na dangog ko dahil man databi nagtabang lamang. Oo, ka mga primerong sa panahon aldaw. Sa ospital. Iyo po. Paano po kaya yan? Pigo pa yon kaya kami kang pulis na dahil man da po kada kami pwede magduman sa inda. Tabaka da ayo nga niya baka may iba pang mangyari. kanyan. Iyo po. Pero may Kung number saan po kamo sa inda. Iga po, pigapuran ko nga ni si aki niya.
na ano yan na itong Lunes nangyari, Martes bako man kaya duty so duman sa ta Martes ko ta mataw na nga ni akong pang ninda pang gastos ninda. Tapos bako man duty. Tapos ito pa na natural daw, day pa duty. Ito sa bigalat mit. Tapos itong aldaw na itong nasa Miyerkules na. Sabi kang aki niya, makaipusin ng kwarta o sige lugo niya, kung maski bako duty so na sa muya duman sa Sipak 4. Di nagirilingan kami duman. Tayo ito na sa 40,000. 40,000. Opo, naitataomi po. Pero duman ito sa po, inyo. nanay, na 40,000 tig-offer din do, buhay pa po, or gadana? Di nakano na, so Oo. niya, Kasi nakaburo na so oras niya. lang 12, Oo, alas opo, 2 na ganun. Ako So, kaya partner, 40,000 pang bisikleta sa yan partner. kaya nga ni. Oh, Iba-iba ngunyan talaga. buhay ang Iba-iba pinag-uulayan. talaga, Oo. iba-iba talaga partner ang sitwasyon. So, nata po 40,000 ang nai-offer nindo. Paano Ma'am po Jane? kaya yan? Paano sabi kaya duman sa sa mga blatter, bako may man Kasalan. upo. So, kumbaga titungkusan Nasa maninda right- ito, iyo po. ipanindugan Iyo manindo po. na bako nindong kasalan and yan garo buluntad na katabangan Buluntad na nindo. katabangan. Iyo po, maski po so duman sa napag-uronan Anong ni sabi sa Indukan sa investigador, niyan, niong kunyan, niong, nakalag duman, niong financial assistance ang maitatao mi sa inda. How about po nanay subo, ang jeep po nindo may insurance? Opo. Paano, di ko yan masyado malakaw na insurance ta ang papel Pero niya. rehistrado. Pero Opo, rehistrado. oo, naka-registered. Insured. Dahil nga ni, Iba kaya so, partner ang rehistrado sa insured? Iba yan. oo. Pag Rehistrado rehistrado sa LTO, pag Ngunyan insured, insurance, so may yan binayaran May ka. insurance po, may igwang insurance, sayaw niya duman sa kuya sa papel. Opo, pag Kung insured sa po ang binayadan niya, lunadan diba? po nindo, kamo mismo ang makover. Ang insurance nindo ang makover po kan Depende yan sa insurance partner. Oo. Tayo ko Paano? kayanin may mga PTL, insurance ano ito, o kung third party liability. So dapat po ma-review po nindo yan. Takong in kaso po so insurance na po duman sa jeep nindo, cover po itong third party. Nya maray man po sa pakiuron ni Duduman habang may dara kamong 40,000. Abo ako ni Abo ako. Mrs. oo. Valladolid. Nasa butan una kunyan, sabi niya, di niya makako ta, siguro baka ako nabababaan siya. at saka medyo aramo manay preskuhon pa kay ang pangyayari. Opo, yun, Kung naintindihan minsan ko po siya. may mga bagay-bagay sa ibabaw kang kinaban na paglabas pan pangyayari. Talagang medyo makulugon, makulog makulog. pa. Opo. Medyo day pa yan, Naintindihan ko. medyo Naintindihan ko siya. Kung sa arog po katong lalo na nawaran maning Ayun po. agum. Opo. Kung sa arog po kato Nanay Jane na sa puntong ito na 40,000 pigsayuman, ta medyo ibaba man para sa parte niya, ano po ang ikakalangkaw pa kayan? May plano ka mong dagdagan? Pwede pa man dagdagan, yan. Naintindihan ko man siya, Para, yung nga nito, so yan, sabi niya, so ma-file na lang gari siya. Tapos, gusto ko kaya, ariglo na lang, ang gusto ko Ang gusto ko talaga. tanin do magkauyo Iyo na lang po. mo. Tapos, di man po siya nagatam, kumpira talaga ang presyo ka. Oo. So ang gusto mong maaraman, kumpira ang presyo. Dahil man pigasabi na, presyon sa buhay. day man. Kaya lang, sumakatabang man sa Kung pamilya. halimbawa, manay, Mrs. Valladolid, kung halimbawa bakong 40,000, ay bako man ini nangangahulugan na arog kang sabi mo so bago nagaro pinabakal mo sa gumo. Pinabakal. Sa iling mo, anong kantidad ang pwedeng medyo Justifiable para na sa medyo imo. maninigo asin matanos man sa imo bilang nawaran kay agom? Para po talaga sa kuya, mas gusto ko na talaga po yung sa legal na lang po. Ako Ah. po pong hali sa kuya na mataram po ako na kung perang amount and then para man pong de ko man So, sinda gusto mong madarahan sabihin, po. Pero po, iyan na pigasabi mong sa legal. If in case legal magsabi na arog ka ini ang kantidad or dahil ma-compute man yan, siguro Bakulang yan, partner. partner. Kung pag pinaagi mo na sa legal, pwedeng magsabi ang legal, ini dahil maniniki kasalan. Oo. Oh. Tapos ika bilang ika ang mareklamo, ika ang inot na magagastusan. Arog kaya na mangyayari. Pero ang desisyon pirmi yan tabi yaon sa Indo. Pero if in case man tabi, willing ka man na makipag-ariglo. If in case sapat man, tama man, so pwedeng ika-offer tabi sa Indo. Nakapag-decide po kasi ako na mag-file na lang ako po ng kaso kasi po about po duman sa di ko po ito na na so offer niya sa akong 40,000 kasi po may mga damages din po na pwede bagata. Ako po nawaan akong Kaya nga agom. ni po nanay, daim mo na uyunan sa 40,000. Buot sabihon, kun lang kawan po na sa iling nindo po magkakanigo man, pwede po kamo magkaigwa ng arrangement o rolon, areglo. Kung may cover po ninda kung about po doon sa mga damages na
Depende po siguro. Okay. Mga tugang, mga kabarangay, ang pigurulayan tanangunyan kasi may desisyon si Mrs. Valladolid Na legal iagi partner. sa legal. And may mga damages siya na pinagtutukoy. Digdi sa nangyaring aksidente, pagkagadan kan sa iyang agom, mantang an ina kan Nakabangga. willing man na kuta na Oo. makipag-areglo. Alagad mga tugang, dahil medyo may mga legal na ining punto de vista, abangan nindo sa samuyang pagbabalik, pag-urulayan ta ang legal na aspeto kan aksidenteng ini, kung ano po ang magiging kapaliwanagan kan sa tuyang resident legal advisor si Attorney Edward Barredo. And abangan nindo, may manggagana nin tablet, may Yan. manggagana nin kas sa Correct. pagbabalik kang Tabang Ora Mismo.